bwari akang'anya gocha eri na Twamogorera iga iga noagache. erio amatuko aya nasire amakego iga ebinto biachengi. Eh. Osirete. Nsirete. Osirete obe ekemanene. Aye naosirete nkwenda majuu nkwenyara. Bono ote nairanire, Mm. naende nakwakera by the way ngacha. Amaene. Ekemanene. Naro mbuya. Ngokorora iga omanyete yaani bono naigwe ng'a naikwa Nyasaye. Inche oikete tori are. Okoba ekemanene okong'u. Korande kwanza korwa ngai okorwa, toratira amang'ana amange. Na bono Korwa? nkogoonchora gochia twende tonywe echae. Omo Omoamerika nguru. Totige jokes omanyete Aye sometimes bono jokes omanyete, tetakeiri. eh ntori jokes. Nore tori serious. Eteni gwachia koi gose ogwachenchi Eteni siku hizi? eyaki. Omoamerika. Nero gwachia korora? Eh. Nero siku hizi obwate? Nere omobaby. Tiga echeche baba. Nkwaenda majuu bono abwo ogochiesa nabo iga aria. Igo nkogosa ore baba. Ogogosa nkoiyo. Ogosika oko nagosigete gwensi gaki. Ekero gwachete ngwancha noe bai. Bono onge tinairanire. Kwairanire. Obogima nachete korosia. Eh. Bwororobe bosumaeri. Eh. Oche komenya buya. Nimenyete buya, torochi mbuya ande. Okamenya buya boroche omomura oria obwate nagokonye gaki. Aye Omoamerika. Tiga tware agambe Aye kwanya ekemaene korangeria kero. nonya na Omokenya. Omete rieta eria abakire. Abanto b'ekenyoro barorete tiga bamoroke. Lakini nkwaro kwanza tiga nakoboria omochie oria gokwenda igaa, kwarora future nere aria? Omonto oria nabwate future ng'a gochia mambia ende nagache nonya permanent. Kwagacha nonya inche nabo nkwagacha. Inche bono tintageti oche gokora gasi nkong'u, ntagete nkorore Tari buya ng'a inche obogima. ngochi koburukania ekogoto iga aria, inche ngorwe ebesa. Eh bono ngochi tintageti kore egasi. bono, tintageti oche gokora gasi nkong'u, eye negasi enkong'u baba. Enkong'u naki Ntagete koerende nkorore ebesa beria iga. obogima, Eh. orie ebinto ebiya. Kwaboka korwa nyomba, ekemambia gwesibia amache a morero, ebinto ebiya omogati ore abwo, nkorikeria abakori egasi, omenye obogima obwororo. Ororo baba abange ngokore buya. Ah, bono aye, oche onyare kong'onchora oyo. Tokong'ang'a kera ebinto biasumaeriri. Aa, aye ki gwachiete nkwaroche buna gwachiete. Mwameka tagokonya pi, baria nabanto baragereiri, abanto barariire bobe ne chisokoro. Ng'o obaragereretie naye? Bono bono oroche omochie oria buna ore iga tiga twarakwane ekemanyererio. Nonya na enchera gwasoera gochia aria nkwarora ng'a enchera nere omonto namenyete omochie oria. Inki kemenyete one ibusi? Enchera goeta bori, toeteti bituma ime? Rora ango buna ande nkaineta. Toeteti bituma ime? Ebituma gase bia ee twasimekire ebituma tochi koria. Tari mwasimekire. Omoamerika bono agakong'ainete, aria aoneti buna kwarora ebituma bisurungeti gesona iga, oborimo boria bogorire. Egento atigerire nenyomba, tinteti baba oche gochandeka. Ororo bankoroseria obogima. Tokwanga baba, ninkwanchete. Nimanyete. Ase amang'ana aya nakwanete tokorang'ia aye. Eyagasi. Baba, ororo ba, inyora obwanchani bwaito bwa kare baba. Kare ntware okaba kare, rende ki? Bwanchire baba kwororoba. Ee, nimanyete abange. Inki bono gwakong'eria obogima naende oche korera baadaye oche kondigia? Inche gokorire. Onyore nanyorire omong'ao. Koramonyore naro mbuya. Korandigie igo ngokanye. Nonya nere nabo okomwororoberia. Ororo baba ngokonye baba pi. Ngotorie. Tintageti gotorigwa, Omoamerika antoreti tayari. Agotoreti kamenyete egesa ime, ekerogo nkere nyomba aria, kwaye gosoa Namenyete enyomba gose eri. tamenyeti. Kwaye gosoa enyomba eri ime. Ngokibore naende bwaira. Otete goetigwa eyakachika obiga ekona ime oboke mambia. Bokong'u mboye gicha nkoboka naende na- bwaira narara. Igo bono kwang'angire pi. Kabisa. Igo bono nakorete amagoso gocha. Omanyete Timanyeti. nakwagerete ngacha. Ase eng'encho y'obwanchani. Nkagera. Eh. Emetoriro ere enga nagerete. Naende amang'ana y'emetoriro ngai aria. Okogera ninki? Ntete yaani mineti ntete nkorusia ime amasabu ma, osoke tokobeka chiraba maa, etobe maa, Etobe osoke naki erami gwatara erami. Aye ase aywo Baba. ase gwateba nete ebituma ime oroche naki natacha naika. Ah, torabe tinonya nigo aa lakini mbuya ore gotatiga rende, Mwamerika tagokora. Obogima ntete nkororoberia. Kaba omwororo baba, tokwana namang'ana aya? Aya. Ngokoira ndire rogoro? Aya. Rogoro tindi gochia. Orore chikoroba. Chikoroba bono nachi tingori narara. Otete igorwe amasabuma, okwe amasabuma, Bokong'u okwe mboiyo. omotaka. Inga ninka. Okwe otanya gotacha nyomba ye chitaeri. Bono chitaeri. Tiga nkorore bire Chia obogima. gasiki. Natemire gogokonya, gototiga nabo ngokochi konya korengereria. Rengereria aye, mambia ondetere richibu. Mambia. Richibu nkonyora. Onye gotete komenya buya, obogima obwororo, otari gwechanda, ogosibia enyomba ye chitaeri, ogosibia amache amabwati. Genda orengererie, mambia ondigie, ong'e richibu. Tingotira nyore nimbwate richibu ng'ende naye. Tokwanani? Okay. Mbuya gotwara amang'ana amaya. Eh eh, toratira. Rikong'ayereria igo. Inki? Gose twaigwananire? Ee, twaigwananire ase mambia nkonyora ore richibu. Ng'a ndi haki gokoenda iga inche kinganda iga. Eh, nkayia mbobe kongorusia. Ogombwata ogonkire. Aja, Mwamerika arabase gotong'enta. Amache atoumera omete twararire. Tokorara ime kimbwate chibesa. Chibesa kai chikorang'ana kinto kwanza. Baba inche nagotorie. Eh eh korang'ana kiane. Chikadi nyomba natiga chietiamu nyomba natiga. Tindi gotara nachio chimaa naende Omoamerika na ekebago aranyore maa onye omominire ebigoti ang'ure chibesa. Ase okwana bobe igoro ya Omoamerika. Nabo togwancha ebibago buna biria emekono. Aye naye ekebago ekenene mono. Baba inche obogima bwachakire kororobera mbwate ang'e, ng'ike ang'e, tocha gochandeka. Toteba tingotebia korang'ana ndi ayio kando narenge iga bwango onde. Igo nkarenge amang'ana aye gwanyanchire. Ee naigure. Eh? Ee nigwete. Naende bono orengereria ochombe. Karaka.